Vediamo che succede Un giorno Ah ok, se vengo con un scooter 20 baht E con un carro 30 baht E un motorbike e un carro Ma se arrivo dopo 6 pm è libero È libero Dopo 6 pm è libero Ah allora, posso arrivare dopo 6 pm Ok, hai un ticket Un giorno Un giorno Grazie Un giorno Un giorno Un giorno Un giorno Grazie Quale nome ha questa piazza? Naya? Ah ok Ok, grazie Quindi Se vuoi Entrare O paghi 5 euro O vai Qua In mezzo alla foresta Devi camminare Ma c'è da camminare Un bel po' Vabbè Welcome to Thailand Allora io già non ci vado volentieri In spiaggia Che poi Per andare in spiaggia Solo per attraversare la linea Per accedere alla spiaggia Devi pagare 200 baht Che sono 5 euro A me già mi passa la voglia Poi noi in Italia si lamentiamo Se dobbiamo pagare il lettino 7 euro Qua ti fanno pagare 5 euro Per arrivare in spiaggia Dove? Non c'è un cazzo Poi se vuoi le altre cose le devi pagare Quindi la Thailandia Bocciata Questa è la strada che devo fare Per andare in spiaggia Senza pagare I 200 baht In mezzo a niente Speriamo che non esce qualche animale Diciamo ok Che se muoiono di fame Come questi tailandesi Però a me mi sembra un po' eccessivo Visto che Non ti danno né il lettino Non ti danno niente Vabbè Arriviamo in spiaggia Alla fine siamo arrivati in spiaggia Visto che non mi sono portato l'asciugamano Perché ero venuto solamente a vedere Ho rimediato Questa cosa di bambù E ci metterò sopra le cose Giusto per andarmi a fare un bagnetto Perché qua non c'è assolutamente niente Sì la natura incontaminata Quello che vi pare Però ragazzi Non ci lamentiamo in Italia Quando paghiamo il lettino 7 euro Scusate se è poco L'acqua È questa Ve la faccio vedere È verdina Azzurrina Quello che vi pare Quindi Boh Vabbè Mi stanno sbagliato io Sono stato sfortunato Però nelle spiagge quelle belle Non puoi farti il bagno In questo del cazzo Naya Naya Arn Beach Non lo so come si chiama Puoi farti il bagno Ma devi pagare 200 baht Per poterci entrare Dai Lasciamo perdere Lasciamo perdere Allora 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 Allora